Һаумыһығыҙ, һеҙҙең менән Гүзәл Сидиҡова. Һәм мин ошолар хаҡында әйтергә теләйем. Һүҙ аҙағында Д, П хәрефенең дөрөҫ әйтелеше. Рус теленән алынған һүҙҙәрҙең аҙағында яңғырау Д өнө һаңғырау Т өнөнә әйләнә. Мәсәлән, завод, суд, доклад, парад. Ә дөрөҫ әйтелештә завод, суд, доклад, парад. Мисалдар ҡарайыҡ. Дим буйында ҙур урман массифы бар. Машиналар төҙөү заводының эшләр коллективы эшләп сығарыу планын үтәне. Уның доклады бик ҡыҙыҡлы булды. Һүҙ аҙағында П өнөнөң дөрөҫ әйтелеше. П өнөнә бөткән һүҙҙәргә һуҙынҡы өн менән башланған ялғау ҡушылһа, дөрөҫ әйтелештә П өне Б өнөнә әйләнә. Мәсәлән, китап, китабы, ә дөрөҫ әйтелештә китабы, китап алдыҡ тип яҙабыҙ, китап алдыҡ тип әйтәбеҙ. Мәктәп эргәһендә тип яҙабыҙ, мәктәп эргәһендә тип әйтәбеҙ. Тел байлығы беҙҙең һәр ҡайһыбыҙҙың һеҙҙән, беҙҙән, минән, үҙебеҙҙән тора.